Tuni damnak caanak thawn Thuthang ṭha sim thei, ngai thei ding ih kan nunnak lamhruaitu kan biakmi kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Tuni caan tiang dam caanak in petu Pathian hnenah lungawinak ka nei. Cun tuni hitivek ih ramsung ramleng ih Pathian thunung thucah ngai thei ding ih rak tawlreltu hruaitu pawl parah lungawinak tampi ka nei ti ka run sim. Tuni Pathian thunung thucah kan rak ruahkhawm tlang ding ka duhmi cu Jeim, Jakob, bung 4 cang 7 ihsin cang 10nak sung ta kha rak si ding. Ka rak siar ding, bung 4 cang 7nak. Cuih ruangah Pathian hnenah tu lut aw uh. Khuasia lal cu do uhla a lo tlansan ding. Pathian cu naih uhla anih in a lo naih ve ding. Nannih misual pawl tla, nan kut faiter uh. Cun nannih thinlung pahnih nei pawl tla, nan thinlung thianghlimter uh. Cang 9nak, harsat tuar in um uh, riahsia in um uhla ṭap uh. Nan hnihnak cu aihramnak ah cang sehla, nan lungawinak cu riahsiatnak ah cang seh. Cang 10nak, Bawipa ih mithmuh ah hnuaidor uhla anih in a lo cawisang ding. A thawkkhum ciami, a thunung kan siarmi kan zate tlunah a thar in Pathian thluasuahnak peksak seh. Amen. Tuni ka thutlangpi cu Bawipa cu mi cawisang theitu ti kha rak si ding ih, Bawipa hnenah thla kan cam ta ding. A nung kan biakmi kan Pa, kan Pathian, na thawkkhum ciami na thunung kan siar tikah siseh, kan sim, kan phuan, kan ngai tik khalah seh, na Thlarau Thianghlim in cahnak pe hram aw ti zaangfah lo dil in, nunnak tiangah Bawipa Pathian thleng awknak khal seh in thlen hram aw ti zaangfah lo dil in, in rundamtu na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam a si, biakmi Pa Pathian. Amen. Nitinte kan nunnak ah zovek kan do ih zovek ha kan naih ṭheu. Tulai ah hitivekin nitinte kan rak hmanmi kan tikcu caan, dovawknak, buainak, harsatnak, lungrual lonak tivek pawl hi khuitawkin ha an ra suak. Unau, cu ang pawl cu puarthaunak ihsin hokhaw an ra suak. Mi puarthau khi nangmah lawngin na ngaih lo a si lo. Mi puarthau khi amah a hmutu pawl in an ngaih lo. Mi hngal mi puarthau rengreng, vengkawm ih rem ti kha, rual le pi ih rem ti kha um lo si. Cu lawng si loin amah minung a sersiamtu Pathian lala khalin cuvek minung pawl cu a do si. A rem lo si. Curuangah zumtu unau, mi puarthau, mi hngal zetin kan nitin nunnak kan rak hman asile Pathian ih do reromi kan rak si ding. Thukam hlun lam sung khalah kan rak zoh tikah kan hmu thei si. Nitinte ke kan kar tikah zovek ha kan zaangfak ih zovek ha kan lainat ih zovek ha an zawn kan ruah ti sile mi tangdorte, mi hnuaidorte pawl hi kan zaangfak ih an zawn kan ruat ih kan ngaihven si. Cuvek minung kiangkap ih tlanlen um hi a nuam. Kan zaangfahnak an co lawng si loin, cuvek minung, mi tangdorte, mi hnuaidorte minung hnenah cun ziang si tile, anmah a sersiam lalatu Pathian khalin zaangfahnak a pe timi a thu sungah kan rak hmu thei si. Zumtu unau, nitinte ke na kar nunnak ah Pathian in a lo do rero maw? Pathian a lo nong rero maw? Pathian ih zaangfahmi in ke na kar rero ti nangmah le keimah kan nunnak ah kan check awk ding thupi nasa. Hngalnak, puarthaunak, hnuaidornak, tangdornak timi hi bang aw lomi cafang an si. Ralsan aw zetmi cafang pawl an rak si. Tawk hmun ah kan rak zoh tikah cang 7nak ah cuih ruangah cuvek minung pawl kan si ruangah minung cu hngal thei kan si, hngal lo le tangdor thei, hnuaidor thei kan si. Na hngal lo le na hnuaidor, na hnuaidor lo le na hngal timi men ih karlak ih rak tlangleng rero kan si tikah hitawk cang 7nak ah ziang rak ti tile Pathian hnenah tu lut aw uh a ti. Pathian hnenah tu lut aw uh in rak ti, zumtu unau. Pathian hnen ih kan nunnak kan tu lut taktak asile kan hnuaidor thei tinak kha rak si. Ziangruangah so kan tu lut a ṭul? Zumtu kan nunnak ah amai ta kan si. Zovek pawl in Pathian hnen ih tuhlut aw ding? Nupi pawl kha zo hnenah nan tuhlut aw? Nan muansakpa, nan muanthlangpa hnen ih nan tuhlut awk ringring a si ahcun nan innsangpa cu lungawi dah zik lo. Nupi pawl, nu pawl kha kanmah kan innsungsang ah kan pa kan nei ih kan pa hnen ih kan tuhlut lawnglawng ah hin kan innsangpa lungawi si. Cuvek thotho in kanmah in neitu taktak, thisen ih in leimi Bawipa maw, in leitu kan nunnak ah amah lal bik, hngal bik, um bik ding kha rak si. Amah hnen ih tuhlut aw dingmi kha kan rak si. Thisen sim lo, sum le pai ih thil kan leimi te men hman in kanmah hnen ih an tuhlut awk ding kan duh si. A caan caan ah minung cun ziang si, sum le pai ih kan leimi thil le ri pawl hnuai ah hin kan tuhlut aw si sawn riangri ṭheu si. Curuangah tuihsun tuni caan ah Bawipa ih hnenah kan tuhlut awk pei uh. Ziangahtile Pathian hnen ih tuhlut awk hi kanmah ti ding hrimhrim si. Zumlotu pawl in an tuhlut aw thei lo men thei, asinain nang le kei ih kan tuhlut awk dingmi kha rak si. Zumtu kan nunnak ah Pathian hnen ih tuhlut awk thei le Pathian hnen ih tuhlut awk thei lomi minung mi pahnih kan um ringring. Mi piangthar in Pathian hnenah tuhlut aw thei, mi piangthar lala in Pathian hnenah tuhlut aw lo thei, a nitinte kekar nunnak ah. Asinain hiti pahnih hin nitinte ke an karnak ah an bang aw lo ding si. An tumtahmi khal a bang aw thei lo. Curuangah zumtu unau nang le kei Pathian hnenah kan tuhlut awk asile hngalnak, puarthaunak hi kanmah ihsin a kiang vivo ding si. A pahnihnak kan rak zoh ding. A pahnihnak thu te ah ziang kan hmu thei ti sile khon, nitinte kan nunnak ah zoha kan do? Kan ram boruak kan vun zoh ding, kan Kawlram tui kan dinhmun kan vun zoh ding, zoha kan do rero? Kha zumtu kan nunnak kan vun zoh ding, zoha na do rero tu hi? Bible ca sungah ziang rak ti ti le sile khon, Satan do aw, khuasia lal cu do aw ti kan hmu thei si. Zumtu mi piangthar lala in a cui Satan do aw timi Bible catlang kan hmu rero ko nain, amah Satan do lo in zo si kan do, kanmah in neitu kan tuhlut awknak ding sawn Pathian sawn riangri kan rak do ṭheu si. A poi tuk. Kan nunnak ah zumlotu hin Pathian an do hi a do hai seh. Anmah ih mizia pakhat a si. Zumtu ih kanmah kan tuhlut awknak ding hmun ih kan do lala a ziangtin si kan nunnak ah? Innsungsang lala khalah pa, fate in maw, amah ih hnen ih tuhlut awk dingmi a pa do kalh rero sehla, cu innsungsang cu innsungsang nuam si thei dah lo ding si. Zumtu nitinte kan nunnak ah ziangah so midang in cawn ding in um lo? Ziangah so midang in zoh tikah in va cawng thei lo ve? Zumtu kan tam tuk ko nain Pathian do lo in Satan kan rak do dingmi kan rak ṭhelh ruang a si. Minung tampi in Satan kan rak do lo ih Pathian kan do sawn ṭheu ruangah khan a rak si. Hitawk hmun ah ziang si, catlang Bible in rak simmi cu, Satan hi do awla na neh ding ih a lo tlansan ding. In tlansan ding, kan hnen ihsin hlapi ah a feh ding. Hitawk hmun ah kan rak zoh asile ziang kan hmu thei ti sile khon, zumtu kan nunnak ah khuasia lal do dingmi kan rak si. Asinain kannih cu khuasia lal thawn sa chuk kan tuah si. Kha na kawhhran member, zumtupi na rualpi, kawhhran upa na ṭuanpi, nu upa na ṭuanpi pawl, kan khawm kei cu tuikar cu cumi kan nei si. A tui nite cu rung khawm awla kan vun sawm ṭheu. Ziang an ti? Kei tui thla sung cu kei ka rak khawm zik lo. Bikhiah Pathian neihnak ding hmanah bikhiah kan rak nei ṭheu si. Hitawk hmunah ziang kan hmu thei si le, Pathian hnenah tuhlut aw awla Satan in a lo tlansan ding si. Pathian hnenah ziangah na tuhlut awk thei lo? Khuasia lal na do lo ruangah khan na tuhlut awk thei lo si. Zumtu na nunnak ah, ka nunnak ah, kan ralpa hi kan do a si ahcun Pathian hnenah kan tuhlut aw thei ding si. A pathumnak ah kan rak zoh tikah ziang kan hmu thei ti le khon, Johan ih tinte kan nunnak ih kan neih ringring ṭheu, kan va pan ih kan va neih ringring ṭheu mi, tulai kan nitin nunnak ah Pathian neih hi, Pathian va neih le Pathian thawi va pawlkom awk hi kan uar tuk lo. Cuti ti ruangah Pathian kanmah um lo maw si? Kanmah ah kan sungah Pathian a um tuk ko. Catlang in ziang rak sim, Baibal catlang in, Pathian cu neih uhla ani in a lo neih ve ding a ti. Pathian cu neih uhla ani in a lo neih ve ding. Cuih Pathian kan neih tik lala ahcun ziang si ti le khon, khuasia lal cu kan hnen ihsin a rak tlan ding si. Zumtu kan nunnak ah kanmah ah Thlarau Thianghlim a um, Pathian kan sungah Thlarau Thianghlim in cencilh ko. Nitin te kan kekar nunnak ah Pathian kan neih ding hi a thupi nasa. Zumtu kan neih, kan nitin te kan kekar nunnak ah ziangtin ha Pathian kan neih thei ding? A tampi zet lak ihsin maltakte ka run tarlang ding ih, cumi cu Baibal siarnak, thlacamnak, amah thangṭhatnak, lungawi thusimnak, unau duhdawtnak ti vek pawl hi an si. Khristian hi leilung tlun ah hin zumtu mi piangthar kan vun si hi thil ol zet lak ihsin nuam zetmi pakhat a rak si. Cumi lakah ziang si, zumtu kan vun sinak dingah nang ih na tuah na ṭuannak tel lo. Na zumnak te men khan zumtu mi piangthar na si zo. Midang cu kan vun zoh tikah ziang si, vanram an kainak dingah, an conak dingah an zumnak te men si lo ho khaw, an tuahnak, an ṭuannak an rak bet ringring ṭheu si. Tuni caan ah na tuahnak, na ṭuannak kha vanram kainak dingah cun a ṭul lo. A si ko nain tuih na tuahmi, tuih na zuammi, na tuah rero rero laimi le na zuam rero laimi hi vanram kainak dingah cun a rak si ko lo nain, vanram lamzin a hmu lotu, vanram lamzin a pan lotu pawl, vanram lamzin an pan theinak ding, thuthang ṭha an theihnak dingah a ṭangkai zetmi le hmual nei zetmi pakhat a rak si. Zumtu unau, Pathian kan neih theinak dingah hin maw, kan nunnak ah Pathian ih uknak, Pathian ih lamhruainak kan ṭul ringring si. Kan hmuhmi cu Pathian kan neih tikah zumtu kan nunnak ah ziang kan hmu thei bet? Leilung tlun thilri hnakin vanlam thilri ah hin kan lung a awi sawn. Leilung tlun ah thilri tampi nei lo hmansehla nun lungawinak, nun hnangamnak kan nei si. Hna kan ṭuan, hna kan ṭuan ko nain, aw, hi kan ṭuanmi cu tuite hrang lawng, ka thih tikah vanlam ah ka um ding, beisei nun khal a nuam ih, minung tampi beisei nun vanlam ih nei lotu pawl cun, tuikum kan hnaṭuan, tuiṭumte fuh lo asile hmaikum ah, tuiṭumte fuh lo le neta ah timi beiseinak kan rak nei ṭheu si. Pathian kan neih tikah hin ziang si ti si le khon, kanmah lala khal kha Pathian in in rak neih ve si. Baibal catlang ka rak siar ding. Pathian cu nei uhla ani in a lo neih ve ding. Zumtu unau, tuni caan ah Pathian thawn na rak hla aw tuk zo maw na nunnak? Vun nei aw, a lo neih ding si. Ziangah so, na neih hlan hman ihsin a lo hawltu Pathian a si. Na neih hlan hman ihsin lo neih duh zettu amah Pathian si. Misual kan si lai caan ah kan hrangah rundamnak in tuahsak. Cuti tluk ih kan hrang ih khua in khansakmi, vancung ram thleng ding ih in rak ngaihtuahsakmi, in tawlrelsakmi tete pawl Pathian kan vun neih tikah cu ziang si, amah khal in in neih vivo ding si. Palinak ah kan rak zoh tikah ziang kan hmu thei ti si le, misual pawl nunnak ah kan rak zoh tikah kan hmuh theimi cu Baibal catlang in ziang rak ti, "Nan kut faiter uh," a rak ti. Ziangah so hitawk catlang in nan kut faiter uh a rak ti? Thukam hlun san ah kan rak zoh tikah, unau, puithiam pawl Pathian an neih ding tikcu caan ah, Pathian an neih ding an va pan ah, an kut le ke an tifai ṭheu si. Kut le ke tifai a thupi tuk. Cuih an tifai ṭheu tikah Pathian an va naih, an va pan ṭheu. Ka nitin te kan karlennak ah kan vun zoh ding. Ziangahtile an biakmi Pathian kha mi thianghlim a rak si. A umnak hmun khal kha hmun thianghlim si. Tuihsun tuni caan ah nang in cenciltu kanmah sung ih um khal cu mi thianghlim si. Curuangah hitawk hmun tiah nan kut faiter uh, thukam hlun san lam kan rak zoh tikah kan rak hmu thei si. Ziang rak sim bet cun nannih thinlung pahnih nei pawl tla nan thinlung thianghlimter uh, a rak ti. Uh, uh timi pahnih te hitawk tiah kan rak hmu thei. Hi uh timi pahnih te kan rak hmuh theimi hi kan thinlung a dik lonak Pathian kan neih ding tikah ziang si. Thinlung thianghlim te kan neih ding hi a thupi nasa. Culawng si loin a hnuai lamah kan rak zoh tikah ziang si tile sual sir nun kan neih ding hi thupi. Rundamnak Pathian fa kan si dingah sual sir nun kan neih a ṭul si. Sual sir nun kan neih lo, kan nun hlun kan tuah rero a si ahcun kan nunnak in Pathian hmin sunlawihnak a si lo ding. Sual sir nun, zumtu mi piangthar lala khalin sual sir nun hi kan neih dingmi kha a rak si. Cang 9nak te ah harsa tuar in um uh, riahsia in um uhla ṭap uh timi hi catlang pathum te hin a rak hmanmi te hi, hi Hebrew prophet pawl, hi hlanlai prophet pawl ih an rak hman ṭheumi catlang pathum te a rak si. Cumi cun ziang a rak sim duh ti si le kan rak zoh tikah kan hmuh theimi cu nasa takin sir awknak ding thu a rak sim si. Kha cang 8nak lam kan vun zoh tikah Pathian nei uh in ti. Pathian kan neih theinak dingah cun ziang si. Kanmah lam khal kha ti thianghlim awk ṭulmi le ti thianghlim awk dingmi a rak si. Hitawk hmunah kan rak hmuh theimi khal a rak si. Sir awknak taktak thawi Pathian kan rak neih dingmi kha a rak si. Cang 10nak lamah kan rak zoh tikah netabik ah kan hmuh theimi cu minung hin cawisan si kan duh cio men thei. Kan nunnak ah zoha lo cawisangtu thupi tuk. Minung le minung pakhat le pakhat ih cawisan awk hi rei a daih lo. Rei lo te sung lawng si. Voi tampi ah kan nunnak ah zumtu u le nau, nitin te ke na kar hna na ṭuannak ah cawisan na duh ding. Cawisan kan duh rualrual kan theih dingmi cu ziang si tile hnuaidornak nun kan neih dingmi kha thupi ve nasa si. Hnuaidornak nun kan neih cun Pathian in in cawisang ding. Zumtu mi piangthar kanmah lala le pakhat le pakhat kan cawisan awk hi rei a daih lo. Asinain Pathian mithmuh ah hnuaidor awla Pathian a lo cawisang ding si. Voi tampi minung tampi in an rak ti ṭheu. Hnaṭuannak ah, thil le ri an tawlrelnak ah hruaitu an nei. Ka nitin nunnak ah Pathian hnenih ka hnuaidor cun, Pathian mithmuh ih ka hnuaidor cun a tawk. Annih hruaitu pawl, upa pawl, ka boss pawl, keimah lam hmuhtu pawl hnenih ka hnuaidor lo khalah cun a poi lo an rak ti ṭheu. Zumtu unau, Pathian mithmuh, Bawipa ih mithmuh ah hnuaidor taktak awla cu ang pawl cu an mithmuh khalah na hnuaidor thei ding si. Pathian khal na lo cawisang ding si. Thudik thu ahcun zumtu kan nunnak ah cawisan hmuah duh em em, hnuaidornak nun hmuah kan neih lo a si ahcun a theih lo ho kho. Hnuaidornak nun kan neih ding kha a thupi lutuk. Hitawk hmunah kan rak zoh ding ih netabik tein Baibal catlang ka rak siar ding ih, Bawipa ih mithmuh ah hnuaidor uhla anih in a lo cawisang ding, a ti. Zumtu unau, Bawipa ih mithmuh ah hnuaidor awla kan ralpa khuasia lal cu do awla na neh ding ih a lo tlansan ding si. Kannih cu kan do lo ih Pathian sawn riangri kan rak do ṭheu a poi tuk. Zumtu kan nunnak ah Pathian kan neih dingmi kha rak si. A si ko nain Pathian kan hlat vivo ih zumtu kan si ahcun kan sungah Thlarau Thianghlim in cencil. Zumtu pawl thawi pehtlaih awknak kan hlat vivo ih khuasia lal kan rak duh lo, kan rak ti rero lai caan hmanah cuih Pathian kan hlatnak cun a lungawi zawng, kan ralpa ih duh zawng hi kan tuah rero ṭheu si. Satan ka hua, ka hua ti cingin a duh zawng kan tuah rero ṭheu si. Curuangah zumtu unau, tuni caan ah Pathian mithmuh ah, Bawipa ih mithmuh ah hnuaidor awla Bawipa in a lo cawisang ding. Bawipa ih mithmuh ih a hnuaidortu cu ziangtik lai hmanah ṭhum an si dah lo. Nitinte kan nunnak ah kan zaten hnuaidor ṭulnak ah hnuaidor cio uh si ti sawm aw in, in cawisang theitu taktak cu Bawipa lawng a si ti thazaang forhfial awk in a thu kan simmi kan zate tlunah a thar in Pathian thluasuahnak pek sak seh. Amen.